Ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче шкулсем энерги перекетлеҫҫӗ. Вӗсем шутӗнче Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицей та. Кунта 5 ҫул каяллах электроэнергие перекетлекен оборудовани вырнаҫтарнӑ. Каникул вӑхӑтӗнче коридорсенче пушӑ та уҫӑ. Вӗренекенсем ҫук вӑхӑтра администраци ӗҫченӗсем ресурссене перекетлеме шутланӑ. Канмалли кунсенче тата каникул вӑхӑтӗнче ӑшӑ температурине чакарсан, кунсерен сывлӑш температурине йӗркелесе тӑрсан, кантӑк хушӑкӗсене хупласан ӑшша перекетлеме пулать. Анчах та сывлӑш температурине тытса тӑракан хальхи йышши оборудовани пулмасан ку ҫителӗксӗр, пӗлтерет тӑваттӑмӗш лицей директорӗ Наталья Коновалова. Лицейра электроэнергие перекетлекен оборудование 5 ҫул каялла вырнаҫтарнӑ. Ҫулталӑкне ҫакӑ 200-300 пин тенкӗ перекетлеме пулӑшать. Ку укҫапа вара шкул ҫивиттине улӑштарма та, ҫурт тулашне ҫӗнетме те пулать. Кӑҫал тӗслӗхрен вӗрентӳ учрежденинче чӳречесем улӑштарасшӑн. Ҫӗнӗ пластик чӳречесем ӑшша та лайӑхрах тытаҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӑкаксем сахалланаҫҫӗ те, вӑл шутра бюджет укҫи те. Хальлӗхе кун пек оборудованипе республикӑра 20 шкул усӑ курать. Ҫитес 3 ҫулта Шупашкарти ытти шкулсене те ҫакӑн пек оборудованисемпе тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков.